strákar, byrjum Martin, sáttur með kvöldið í kvöld? Já, annað væri fárlegt alveg, að vera komin á EM og vera ósáttur, það er þið mjög skrítið. Elvar, þú fyrst ekki taka þátt hérna í síðustu tveim, en ert náttúrulega partur á liðinu, hvernig var að fyrir að fylgjast með þessu svona á bekknum? Þetta var bara reynsla, að fá að æfa með þeim í allt sumar og taka þátt í tveimur leikjum og leikur undir Bosníu var til dæmis hílík reynsla og hérna. Og ég fekk ekki að taka átt í dag og senast er leikur þetta Jón kom inn hann og held að maður sé ekkert að væla yfir því og liðinni gekk vel hann að þetta er bara þvílík reynsla. Eftir ár, einhvers staðar, engin veit en þá, þið á leiðinni í college, hvað gerist ef að mótið er á þeim tíma sem að skólinn vill fá ykkur út? Ef við byrjum á margir. Já, hérna, ég var átti einmitt þessan samtal við pabba minn daginn, þá hérna sem sagt, ég er með það seint að við eigum að vera löngu komnir tilbaka og eða er í byrjun sept þá hérna, lítur þetta ekkert alltaf vel út en hérna, ég er að pælja að fara bara út og láta að vita strax eða við náttúrulega fyrir bara út og láta að vita strax að EM sé á næsta ári og það kemur ekki annað til greina en að fara veist, þetta er once in a lifetime tækifæri kannski og hérna, eitthvað sem að Íslendingur og sleppir EM þá bara átti ekki skila að vera Íslendingur sko þannig að við förum í að lega og koma út að díla einhverja samninga. Það verður fyrsta verkefni, Elvar, að þau koma út? Já, ég held að þjálfarinn geti ekki hérna bannað okkur að fara í eitthvað svona verkefni sko en hérna, hann lega okkur að taka hátt í þessu verkefni þannig ég sé ekki ástæðan fyrir hann sé að fara að banna okkur verið í ennþá stærra verkefni og sem bara myndi fara í reynslubankan hjá okkur sem væri náttúrulega ekkert verið fyrir skólan. Hvenær er brottför hjá okkur? Við fyrir sunnudagsmorgun. Það leggjum við hann. Og væntanlega eitthvað byrjaðir að pakka eða? Nei, við erum ekki að það byrjaðir. Það er seinni tíma vandamál. Við hérna, við erum óvarólegir í þessu. Fólki kringum okkur er kannski aðeins meira stressað en við erum óvarólegir bara. Þið erum væntanlega spenntir fyrir þessu? Já, já, við getum ekki beðið. Við erum að tala um það allt sem að bara getum við ekki betra að hérna, fá að leika saman og vonandi vera í stóru hlutverki og nýta krafta okkur verum.